Umuco media reka mvuga ati mwiriwe abandi mwaraye biterwa naho umuntu wese aherereye. Inyuma y'iminsi mikeya hariko haraba akantu k'akajagari mu muziki w'u Burundi hagati ya DJ Pole na umugwi wa Melanin Boy, aho vyari ibintu bidasanzwe kandi n'ubu dukeka bitanarahera. Hongeye kuba akandi kantu hano gataka k'u Burundi, ndavuga mu gisata c'imyidagaduro. Aha ntitugiye kure y'umuziki ndundi guys. Ibintu bidasanzwe, ibintu vyakomeje gucanga abana bariya ati mbega iterambere ry'umuziki w'u Burundi ririko riva hehe, ririko rija hehe. Aka kanya tuvugana reka mande babwire yuko bari mu butungane. Uyu musore Alvin Smith ku vyaha yagira ubutungane yabugejejwemwo n'uyu Melanin Boy kuva muri We Love Music. Ati vyagenze gute rero ibi bintu byatanguye gute? Akaba ari rya mbere ushitse kuri ku Muco Media, cyonda subscribe, ntibagire gushirako like na comment, utubwire uko vyumva hama turabe mbega bino bintu byatanguye gute kugeza aho mwanya bimeze gute guys. Haraheze ikiringo c'imisi mikeya umuririmbyi w'umurundi Alvin Smith aravye ati abahungu kuva muri We Love Music reka ndabe yuko twokorana igikorwa tugakorana akantu bikagenda neza. Uko yavyumviye byarakunze, yarabegeye basohorana indirimbo yari imeze neza, ivuga ngo iyo ndirimbo yaryoheye aba n'abandi shaka kumera nk'abandi guys. Ibitakunze yuko amajwi y'abana basore babiri, aha ndavuga DJ Fernando n'uyu Melanin Boy, yashobora kuza yari mu ndirimbo imwe, amajwi bakaza bayafuze. Aha ndiko ndahera ku ntango idonido niki cyatumye mbega Alvin Smith agezwa mu butungane. Bamaze gufuta amajwi y'uno Melanin Boy, yarabiretse abirekera ngaho nyene, ariko hagati muri bo haguma y'akantu akana kariya. Alvin Smith amaze kubona umengo yararenza karimbi, asubizamwo amajwi ya Melanin Boy, ariko amajwi ayazana atameze neza, aho Melanin Boy yamubwiye ati amajwi yanje yameze nabi, indirimbo nawihagarike cyangwa urakundi kuntu ukora ubushakashatsi amajwi yanje aze kugaruka mu ndirimbo yawe ameze neza. Bitari uko turitura ubutungane. Melanin Boy ico yakoze amaze kubona ibyo yasavye Alvin Smith bidakurikijwe, bitagiye mu ngiro, yituye YouTube yamufashije iki guys. Mukorohereza abafana bayo, abakunzi bayo, YouTube ico yakoze yahagaritse indirimbo ya Alvin Smith ku rubuga rwiwe kubera imbo za reclamation z'uno muririmbyi Melanin Boy, nkuko muriko murabibona hano kuri screen. Bimaze kugenda uko, Alvin Smith yavuze ati ibi bintu sinovyihanganira na gato, reka nanjye nkorere akantu kazokubabaza. Ibi bintu Alvin Smith yakoze ni biki guys? Ngo guprana umugambi mubi ugahise wo kuja gutora amapine y'iyi modokari ingendeshwa ya Melanin Boy. Amaze kuyatora, Melanin Boy kubyuka mu gitondo asanga amapine y'ingendeshwa yiwe ntabwo yameze neza, aca yitura igipolisi no kwa Alvin Smith ngo ba. Alvin Smith amaze kumva yuko arondegwa, baramubwira sohoka, yavuze ati je sinsohoka ntabonye convocation guys, ubutungane buriko burandondera. Haiza kanya yakoze ibishoboka byose Melanin Boy, Alvin Smith arateba aremera yuko ari nyene yatoboye amapine y'imodokari ya Melanin Boy. Yatoboye gute? Alvin Smith ko yamaze kuvyemera, byagenze gute? Niko guca baja mu butungane. Alvin Smith yagiriza umuririmbyi Melanin Boy yuko yamufutiye indirimbo kuri YouTube channel. Ibintu biba bitanguye kuba akajagari, ibintu biba biratanguye guparangana. Ibi bintu guys biraza guherera hehe nk'umukunzi w'umuziki ndundi? Ni Franke mukurikirana ngaha ku Muco Media. Reka mbibutse yuko utarakora subscribe akariko kanya ukaza urabana natwe mu yariko yaravugwa aha na hariya, turabe mbega ukuri n'ukuhe, ikinyoma niki.
ibi bintu ndeko ndababwira incamake aba n'abandi mumenye icyagejeje Avsmith mu butungane, mumenye ibiriko biraja imbere mu muziki w'Uburundi entertainment hose tuba tuhari kugira dushobore kubana nawe. Mwakoze kubana natwe mu ncamake. Ni Frank Umuco Media ibihari ku bwanyu. Ciao ciao.